Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хӑрушсӑрлӑх енчен мӗнлерех хатӗрленнӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикинчи террора хирӗҫ кӗрешекен комиссипе оперативлӑ штаб пӗрле ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Вӗрентӳ учрежденийӗсене вырӑна ҫитсе тӗрлӗ енчен тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтересси тата террортан сыхласси те ҫак шута кӗрет. Ҫакӑн валли кӑҫал республика хыснинчен 110 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку икӗ хут ытларах. Пӗлӳ кунӗнче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсен уйрӑмах тимлӗ пулмаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ларура ҫитес суйлава хӑрушсӑр ирттересси пирки те калаҫрӗҫ. Виҫӗ куна пырӗ сасӑлав. Ҫакна шута илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев.